Tēnā koutou e te iwi, anei rā te tama a Te Tairāwhiti e tuku mihi ana ki a koutou katoa mō tēnei hōnore ki runga i a wa, mātou nei ko taku whānau, ko taku rahi o koneki o Te Tairāwhiti mō te whakanui i taku waiata a Kā Mānu i tēnei pō. Ka huri ngā mihi ki waku hoa, taku tuakana a Seth, koutou waku tamariki o Maimoa, e mihi ana ki a koutou. Ko tātou katoa i eke i tēnei pō, nō te mea ko te reo Māori kai runga, ko te mana Māori me te whakaaro Māori, a tā tātou Māoritanga kai runga i tēnei pō. Nā reira, e mihi ana ki a tātou katoa. Uh, songs like this, like Kā Mānu, they're songs that we don't kind of set out to write, eh? And I look forward to the day when we don't have to write songs uh, to lift our people, our indigenous peoples, uh, out of oppression uh, and out of uh, systematic racism, uh, all the things uh, that keep us below where we deserve to be, uh, which is on equal par with everyone in the world. Uh, nā reira, kia koutou ngā mea o Ihumātao, huri noa ki ngā iwi taketake, all of our First Nations, Indigenous people all around the world, going through struggles that many of us have faced uh, for hundreds and hundreds of years now. Time to give that stuff up, hey society. Nā reira, tēnā koutou.